Azul merra fell-akent, fell-awen, tigad wigad d-yettwalin tiliẓri n Berbère Télévision tameddit n wass-agi. Di tudert-nneɣ, nsell i imeqqranen qqaren i warrac imecṭaḥ, ibbeḥ, ifuḥ, ddac, aṭas n wawalen i nsell i warrac-nneɣ. Annect-agi yelha neɣ diri-t? Amek i ilaq ad mmeslayen warrac-nneɣ? Iɣeblan i la d-ttafen. Ass-agi, timlilit-agi tamezwarut, bac ad nesqerdec tameddit n wass-agi, daɣen d acu i ilaqen akken ad t-nexdem di twacult-nneɣ. Bla ma nettu, deg ussan-agi d-iteddun, dɣa ad nuɣal s umeslay ɣef temsalt-agi. Am yal tikkelt, ameddakel-nneɣ Saɛid Ṣayem, netta d asleɣmay di neurosciences appliquées. Azul fell-ak a Mass Saɛid. Azul a Ḥemmu. Saɛid Ṣayem, azul fell-ak. Azul a Ḥemmu, azul akk i wid aɣ-d-yettabaɛen. Tanemmirt tameqqrant mi d-terziḍ ɣur-neɣ, nefreḥ aṭas. Tikkelt tamezwarut, Massa Ɛebbas Fazia, nettat d taselmadt, wala nettat tesselmad arrac imecṭaḥ, tettili deg unnar, teẓra d acu i yellan, d acu i ilaqen. Annect-agi nesqerdec tameddit n wass-agi, nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ. Azul fell-ak a Ḥemmu, azul akk i wigad i ɣ-d-yeṭṭafaren, tanemmirt ɣef lɛerḍa-inek. Tanemmirt tameqqrant, uqbel ad ad nebdu awal, ameslay, ad s-nini Mass Saɛid, d acu lmeɛna-s n neurosciences a Saɛid, appliquées? Acu lmeɛna-s? Bon, neurosciences, bac ad t-id-nessefhem kan akkagi rapidement, les neurosciences d ayen akk yeqqnen, amek ara d-tiniḍ, ar wallaɣ, ar le cerveau, soit ar la structure-ines amek iga, neɣ ar le fonctionnement-ines. Donc, annect-agi yezmer ad ɣ-yeǧǧ ad nefhem ayɣer yettnervi wemdan neɣ wegrud, d acu t-yeǧǧan yettnervi, d acu t-yeǧǧan yefreḥ. À un certain moment, nefhem les comportements-nneɣ bac ad nessiweḍ ad ten-nmaîtriser neɣ ad ten-nkuriji. Tanemmirt tameqqrant. Acu kan nesqerdec tamsalt n wass-agi, ad d-nawi awal ɣef warrac imecṭaḥ, arrac imecṭaḥ. Massa Ɛebbas Fazia, nekkni tudert-nneɣ neqqar nga aɛuc, aɛuc uqcic, aṭuṭaḥ, neqqar-as annect-agi. Neẓra s-is i d-nekker, ass-agi ma fkiɣ-am asteqsi, tutlayt, langage, d acu lmeɛna-s? Alors, Ḥemmu, donc, le langage, akken yakk Neɣ ameslay. Ameslay, akken i d-nenna, donc c'est une façon, neɣ c'est une manière de s'exprimer. Donc, yis ad d-nini aḥulfu-nneɣ, yis ad d-nehḍer ahat ɣef wayen akk i nettidir di tudert-nneɣ n yal ass. D acu kan, yella lxilaf gar umeslay lakked, c'est-à-dire, je parle de la parole et le langage. Donc, pour le langage, on n'a pas uniquement la parole, ur nesɛi ara kan ameslay neɣ awal i d-nhedder. Llan les gestes. Llan les gestes aussi. Donc, ce qu'on appelle, il y a un langage verbal, il y a un langage qui est non verbal. Si on prend par exemple le langage des signes, donc c'est un langage anda ulac awal, donc win ur iheddren ara, c'est une personne. Donc, bnadem i yessexdamen beaucoup plus les gestes-ines, i wakken il va exprimer aḥulfu-ines, tudert-ines, ayen akk, iɣeblan-ines beaucoup plus. Et c'est une façon aussi de se mettre en contact avec la société, beaucoup plus. Bon, on va dire le langage, mačči kan d awal. Mačči kan d awal. Yezmer ad yili d awal, yezmer ad yili s wallen, s wudem-is, daɣen s ifassen-is. Lmuhim ad d-yessiweḍ d acu aḥulfu-ines, voilà. Aḥulfu-ines. Nekkni nettmeslay d warrac imecṭaḥ, amek i ilaq umeslay, d acu i yesɛa umeslay akken aqcic ad yaweḍ ɣer lebɣi-ines, i wacu nettmeslay i uqcic amecṭuḥ? Deg wayagi-nni, meqbel ma nelḥeq ar umeslay, amek ilaq ad nmeslay akked uqcic amecṭuḥ, ilaq ad nẓer d akken-nni ameslay ahat ibeddu-d de ce qu'on appelle la vie intra-utérine, d'accord ? Donc, aqcic, ma yili di tɛebbuḍt n yemma-s, ce qu'on appelle le fœtus, déjà yesɛa un contact avec la maman-ines, dagini, donc, on va dire que le premier son, neɣ imeslayen imezwura ay isell di lḥayat-is, d imeslayen ad d-yasen sɣur tayemmat, même si, je dirais le Din nezmer ad s-nsemmi la langue maternelle, ma d isem-is, ma s-tehder s teqbaylit, aqcic ṣṣeḥ am la musique ar zdaxel. Exactement, c'est-à-dire, c'est des vibrations. D'accord, on parle de vibrations. Donc, dagini, aqcic amecṭuḥ, donc, ad isel la première fois la voix n tyemmat, d'accord. Il n'y a pas que la voix, bien sûr, il y a tout ce qui est battement de cœur, la circulation du sang. Daɣenni, bɣiɣ ad d-iniɣ que c'est un sens développé de la vie intra-utérine, c'est-à-dire durant la vie intra-utérine. Donc, isell yakk les bruits i s-d-yezzin, d'accord, mais beaucoup plus isell i la voix n tyemmat-ines. Ahat, ɣef annect-agi-nni, ad s-nsemmi la langue maternelle, parce que tameslayt tamezwarut i yesla tettwahḍer-d sɣur tayemmat. Et la langue maternelle, c'est tout dépend l'environnement anda i yettɛici uqcic-agi-nni. Par exemple, ma yettɛici di Fransa, donc la langue maternelle, c'est le français. Yettɛici dagini di Lezzayer, di la Kabylie, donc la langue maternelle d taqbaylit. Ma yettɛici dans un environnement anda ttmeslayen s taɛrabt, donc la langue maternelle d taɛrabt, d taglizit, d taspenyulit. Ass-agi-nni ahat la langue maternelle en elle-même tebda ad tettruḥu sɣur, plutôt, donc tebda ad tettruḥu, c'est les familles. Donc beaucoup plus heddren ahat une école, plutôt une langue d'école, que ce soit tafransist neɣ taɛrabt, ǧǧan complètement la langue maternelle. Ad nuɣal ɣef temsalt-agi, mbeɛd uguren-agi, ad d-ittaf uqcic, sya ad isel i tutlayt, mbeɛd ma d-ilal, ad s-meslayen s tutlayt nniḍen. Mass Saɛid, l'importance n tutlayt i uqcic ass-agi, d acu, amek, d acu yezmer ad tɛawen aqcic akken ad yili yeẓra s anda iteddu? Très bien. Donc, ad kemmleɣ kan deg wayen i d-tenna Madame Abbas, c'est que ad k-teqqar belli le contact déjà yella uqbel ad d-ilal uqcic. C'est important ad nẓer annect-agi-nni. D'ailleurs, ass-agi les neurosciences ad k-qqaren agrud, imi ara yili tɛebbuḍt n yemma-s 4 mois, donc yesɛa déjà l'inconscient-ines yebda ixeddem. Safi yesɛa, yettumagasini déjà des informations, yettḥulfu déjà. Alors, 4 mois i tɛebbuḍt n yemma-s, mazal ur d-ilul ara. Donc, d acu i ilaq ad nexdem imi ara nẓer leḥwayeǧ-agi? Ilaq ad nekri un environnement favorable. Parce qu'à un certain moment, imi d-nenna, yettḥulfu. Safi ma d lḥaǧa lɛali ad s-iḥulfu, ma d lḥaǧa n diri ad s-iḥulfu. Donc, on doit faire attention. Par exemple, ma tella tyemmat, ahat tettkeyyif, neɣ tettess l'alcool, neɣ tettess un traitement, ur ẓriɣ ara ddwa, neɣ amek ara d-nini, yezmer ad, amek ara d-tiniḍ, ad itouchi directement llufan-nni yellan i tɛebbuḍt n yemma-s. Donc, un environnement favorable, ilaq ad nḥader iman-nneɣ, même deg wayen i nettmeslay, même di le comportement-nneɣ gar wergaz d tmeṭṭut uqbel ad d-ilal uqcic-nni, parce que netta yettḥulfu, yettḥussu s leḥwayeǧ-nni. Donc, dagi nezmer ad nessekcem l'étude imi qqaren l'épigénétique, di les neurosciences, l'épigénétique, zik nsell heddren aṭas ɣef la génétique, ass-agi heddren ɣef l'épigénétique, yeɛni l'impact de l'environnement, l'impact de l'environnement, amek i nezmer ad t-id-nini s teqbaylit, l'impact, voilà, fehmen-aɣ-id ahat lɣaci, l'impact, later-ines. Voilà, later twennaḍt, yeɛni l'environnement i s-d-yezzin ɣef les gènes, ɣef la génétique n umdan. Et en particulier n ugrud. Ilaq ad nẓer ass-agi les découvertes tijdidin, ayen i d-wwin les neuroscientifiques, ad k-qqaren belli l'environnement yesɛa un pouvoir ɣef acu? Ɣef les gènes. Donc, nesɛa un pouvoir ad nactivi neɣ ad ndésactivi les gènes. C'est juste impressionnant. Parce que, imi ara tesleḥqeḍ, ad d-tiniḍ, par exemple, nekki, imawlan-iw sont nerveux, donc nekki, je suis nerveux, c'est normal. Ala. Tzemreḍ ad tṛebbiḍ iman-ik anda ara tessexsiḍ les gènes-nni i yellan responsable, amek ara d-tiniḍ, ɣef urfan-inek, voilà, ɣef Ad d-tiniḍ belli ma yella tayemmat tettidir ussan ur ilaqen ara, annect-agi ad d-ǧǧen later ɣef uqcic ma ad d-ilal? Exactement. Exactement. Ccɣel trésumé-t-id parfaitement. Donc, i teswiɛt am tagini, imi ara nẓer lecɣal-agi, ilaq ad nḥader, parce qu'on est responsable. Ilaq ad nḥader, azekka c'est un résultat kan. Donc, imi ad nuɣal ar tmeslayt, ilaq ad nẓer belli y a un contact déjà, tella tmeslayt déjà uqbel awal. Yella le son, yella le bruit, llan, amek i d-tenniḍ, les vibrations, et cetera. D'ailleurs, ass-agi ttaken-d l'exemple, qqaren-ak agrud iḥemmel ṭumubil. Donc, les spécialistes ak qqaren parce que yettmektay-d taswiɛt-nni i yella deg uɛebbuḍ n yemma-s. Donc, zzhir-nni, ayen i d-thedder Madame Abbas, les vibrations. Isell-as kamel zzhir n tkerrust? Voilà, non, mačči isell i zzhir n tkerrust. Ccɣel imi ara txedmeḍ ar daxel n ṭumubil, ccɣel c'est comme si tekriḍ-as-id l'environnement i yellan deg uɛebbuḍ n yemma-s. Asmi yella deg uɛebbuḍ n yemma-s, donc yettmektay-d. Juste ad tegreḍ ar ṭumubil, la plupart igerdan ad tegreḍ ar ṭumubil ad igen. Ad yekkalmi, ad yili yettɛeggiḍ neɣ yettsuɣu, à un certain moment tegreḍ ar ṭumubil ad yuɣal calme. Zik nekkni nettarra-t ar dduḥ. Ar tura dduḥ yella. Dduḥ daɣen-nni? Dduḥ. Ḥmud-agi-nni dduḥ, Dduḥ kif kif? Ad d-iniɣ ahat mačči kif kif, axaṭer zik-nni tthuzzun-aneɣ di dduḥ. Tura, Ḥmu, dduḥ yuɣal d amkan anda la maman ad tessers mmi-s, u as-ternu le téléphone, ad s-ternu ce qu'on appelle un écran. Donc, ayɣer i d-udreɣ l'écran dagini, axaṭer il y a l'impact. Donc, les écrans ttaǧǧan-d later, et la plupart du temps, later-agini, il est négatif ɣef le langage de l'enfant. C'est-à-dire, meqbel ma d-hedreɣ ɣef l'impact-agini, ilaq ad d-hedreɣ plus exactement ɣef le développement du langage. Donc, le développement du langage, aqcic ilaq d'abord ad yesɛu ce qu'on appelle une maturation neurologique, c'est-à-dire ad yili iṣeḥḥa lmux-is, bac akkenni ad nekkes tout ce qui est physique, c'est-à-dire ad nekkes les problèmes de santé. Donc, si on parle de toutes les maladies neurologiques, wakkenni ad nwali est-ce que aqcic-agini ur ihedder ara par rapport à l'environnement-nni deg way yella, neɣ par rapport à les écrans-yagini i nettak s lketṛa i warrac imecṭaḥ. Donc, tazwara, le développement du langage, nesɛa ce qu'on appelle le prélinguistique. Donc, c'est le babillage, ad d-iniɣ ahat d alaɛi-nni akk i yettlaɛi weqcic, et la plupart du temps, alaɛi ma ilaɛi weqcic, yettawi-t-id, c'est l'environnement deg yettɛici, c'est les sons, c'est les bruits i isell sdaxel la famille-ines. Donc, kan qbel, nezmer ad nxemmem akka les phases, ma d-ilal weqcic, seg wasmi d-ilal ma sin wagguren, seg wasmi d-ilal alamma setta wagguren. Axaṭer yal taswat aqcic acu d-irfed wawalen. Llan kra qqaren-ak deg useggas ma ad yerfed alma 80 n wawalen, d ṣṣeḥ wannect-agi? D ṣṣeḥ wannect-agi a Ḥemmu. D'ailleurs, donc, la première phase, c'est la phase-nni, le babillage, anda agrud ad yebdu ad yettlaɛi. Généralement, donc, akkenni vers l'âge de 2 mois, ma yesɛu sin wagguren di leɛmer-is, aqcic ad yebdu ad yettlaɛi, donc ce qu'on appelle une imitation, neɣ ad yettɛawad i wayen isell, les sons-nni i isell sdaxel la famille-ines. Généralement, d lehdur-nni i nhedder sdaxel n uxxam, d leṣwat-nni akk i yeɛlayen umi d-yettɛawad weqcic. Dagini, on va parler sur un autre point, ce qu'on appelle le stade du, plutôt, voilà, ce qu'on appelle, surfet-iyi, le sourire. Donc, le stade du sourire, anda aqcic ad yebdu ad yettaḍsa. Et taḍsa, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ça fait partie du langage, anda il va faire un contact avec son environnement, avec la société. C'est une manière de se socialiser, ad yebdu ad yettaḍsa pour exprimer son épanouissement. U dagini ahat aṭas, aṭas n warrac imecṭaḥ. Neqqim kan tenqiḍt, teddu-d i wli iḥulfan, nwala aqcic amecṭuḥ, ima ad yeḍs, neɣ ad iru. F iḥulfan, tenna-d dagi, tutlayt, le langage, d iḥulfan. Dagi nwala aqcic ma yili mecṭuḥ, di lweqt-agi, tikwal ad yettru, daɣen ad yettaḍsa, ma yella yelluẓ ad iru. Oui, donc ad nuɣal toujours ar iḥulfan-agi-nni, neɣ la façon de communiquer avec son environnement, nesɛa les pleurs, d'accord ? Donc les pleurs-agi, seg wasmi ad d-ilal weqcic, c'est, je dirais, c'est les premières minutes de la naissance n weqcic. Et aussi, nesɛa le sourire. Donc, ma d agla neqqim kan di tagini n imeṭṭawen, aqcic ma yili, ma d-ilal déjà, la première minute ma d-ilal, ad yettru. D'accord ? Donc, ma yettru akkenni, ahat nekkni di tmetti neɣ plutôt di la société kabyle, aṭas i yettawin imeṭṭawen-agi-nni comme un mauvais, voilà. Si, alors donc, aṭas ahat n tyemmatin, ad d-iniɣ ur ssinent ara, neɣ ur ɣrint ara. Qqaren-as tiṭ i t-yewten. Voilà, donc nhedder ɣef tiṭ, nhedder aussi ɣef leḥwayeǧ ahat qui sont plus agressives, plus violentes, anda tayemmat ad telḥeq ad tedɛu ɣef mmi-s, je parle peut-être des générations-agi i iɛeddan, donc ad tedɛu ɣef mmi-s en lui disant, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ wigad i ɣ-d-iṭṭafaren, ečč aqerruy-ik, ncallah ad zwireɣ zik, ncallah d keččini, c'est-à-dire, ad d-icafɛen yakk la famille. Donc, mais on a oublié une autre explication, une explication scientifique, d akkenni, llufan ma d-ilal, il va respirer sa première bouffée d'oxygène. Donc, dinna, ad ldin, exactement. Donc, dinna, ad ldin les poumons-ines, turin-is, akkenni ad ineffes, parce qu'il faut pas oublier qu'il était dans un milieu aquatique, il a été yettɛici sdaxel n waman, d'accord ? Ensuite, après la naissance, ad yuɣal le monde nniḍen, anda ilaq ad yessexdem un autre mode de respiration. Alors, dagini déjà, lḥaǧa tamezwarut s wacu ad d-yini llufan, aql-iyi dagini, aql-iyi luleɣ-d, aql-iyi d bnadem, d imeṭṭawen. Donc, imeṭṭawen-agini, c'est une façon de s'exprimer. Ensuite, imeṭṭawen-agini mxalafen. Donc, llan imeṭṭawen anda xaṭer aqcic yettwaqreḥ, llan imeṭṭawen anda aqcic yebɣa ad inefcec ɣef yemma-s. Llan imeṭṭawen anda aqcic yelluẓ, donc c'est une façon de s'exprimer. Ayɣer? Parce que dagi mazal ur yelḥiq ara à la phase-nni anda il va former un mot, anda ad d-yini ameslay, yis ad fehmeɣ belli atan yelluẓ, neɣ yettwaqreḥ, neɣ ilaq ad ibeddel la couche-ines, neɣ yebɣa la présence, donc la maman, qui est, c'est-à-dire, parlons de l'affectivité, leḥnana n tyemmat. Donc, annect-agi yakk, c'est une façon de s'exprimer, exactement. Ma yebda uqcic-nni ar sin wagguren ad yettawi. Ar sin wagguren. Aṭas n wawalen ad d-yini, awalen ad d-yeqqar uqcic amecṭuḥ. À partir akkenni, ad d-iniɣ ahat 12 mois, 16 mois, donc il y a pas une, c'est-à-dire un âge précis, axaṭer il y a toujours une relation avec l'environnement. Donc, si on stimule l'enfant, c'est-à-dire, ma d agla nhedder akked llufan-agi-nni, ma d agla on a l'habitude de communiquer akked llufan-agi-nni, ad ihder ɣef zik n lḥal. D'accord, mais ma d agla neǧǧa aqcic-agi-nni weḥd-s, ce qui se passe actuellement, neɣ di les périodes-agi akk tineggura, avec la nouvelle génération, c'est que les enfants ttɣimin weḥd-sen face aux écrans. Aṭas i d-nufa, même les études, mačči kan di tmurt n Lezzayer, mi nettheggi tadwilt-agi, nufa-d belli llan wigad i d-yettmeslayen, qqaren-ak llan kra ur la heddren ara d warrac. Même ɣur-neɣ tettili tagi, akken ur sen-nhedder ara, xaṭer ur fehmen ara, ur ttnermin, netta yeqqim ad d-isel, c'est à l'écoute, tenniḍ-d déjà, Ɛli Wli, tenniḍ-d ma yili uqcic i tadist n yemma-s, i tadist, zdaxel n tɛebbuḍt n yemma-s, isel. Isel axabem ad d-ilal, anda nekkni neqqar-as ur isell ara. Tamsalt-agi, la communication, ameslay akked uqcic. Très bien. Ad ruḥeɣ ɣer la réponse-agi-inek, ad ruḥeɣ ansa teḥbes Madame Abbas, imi k-tenna dduḥ, imi d-nejbed dduḥ, tenna-k ass-agi d ṣṣeḥ, dduḥ yeqqel d yiwen umkan anda ara nsers agrud bac ad nesteɛfu deg-s, gar tacciwin. Donc, d ayen yettaǧǧan, ima ad tiẓuliḍ agrud, d ayen d-yettexlaqen retard deg winat, deg imeslayen. Neɣ ahat, retard de langage. Voilà, retard di tmeslayt neɣ deg imeslayen. Annect-agi-nni ur d-yettekk ara kan akkagi, à un certain moment, imi ara tleḥqeḍ, parce que ass-agi ma nehder ɣef la présence, ilaq ad tiliḍ yid-s. Une présence de qualité, mačči ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ, tameṭṭut ad texdem, par exemple, ccɣel ad tsersit dagi, ad k-tini ataya ɣur-i. Ala. Akka d-tenniḍ, imi yili tɛebbuḍt n yemma-s, déjà yettḥulfu. Alors là, imi yili dagi. Un autre point diɣen, le cerveau n wemdan, c'est ccɣel iḥemmel ad yili en groupe, ad yili en société. Iḥemmel ad yili gar lɣaci bac ad yettdéveloppi. Ccɣel parmi leḥwayeǧ, amek ad d-iniɣ, parmi les points importants bac ad yedéveloppi wallaɣ n wemdan, ilaq ad yili ad t-tegreḍ i la société, parce que lukan amdan ad t-iẓuliḍ weḥd-s, yezmer ur ihedder ara. Allaɣ-is ur yettdéveloppi ara les facultés-agi-nni du langage. C'est tout à fait normal. Parce que amdan ilaq ad iɛic gar yemdanen, ilaq ad iɛic daxel la société. Ma taẓeḍ tizmar acu ad d-ifken l'autisme? Yezmer ad d-ifk l'autisme? Annect-nni, Ḥmu, i bɣiɣ daɣen, c'est-à-dire ad kemmleɣ ɣef wawal n Monsieur Saïm. C'est ce qui crée l'autisme. Donc, ass-agi-nni, il y a ce qu'on appelle un autisme. C'est un autisme acquis, Ḥmu. Donc, l'autisme acquis, c'est que d imawlan qui sont responsables de ce phénomène, neɣ le problème-agi-nni ay iɛic uqcic. Donc, déjà, nitni ɛawnen-t akken ad iẓuli iman-is ɣef la société. Am akken i d-yenna Monsieur Saïm, ass-agi-nni dduḥ yuɣal d amekkan anda ad nessers llufan bac ad nesteɛfu seg-s. Juste kan ad uɣaleɣ ɣef le point-agi-nni, yettwaliɣ très important, ayɣer, par rapport donc à la communication akked llufan. Mačči ad teṭṭfeḍ mmi-k, que soit d ababat neɣ d tayemmat, ad teṭṭfeḍ mmi-k, en même temps ad teṭṭfeḍ le portable ad tconnectiḍ neɣ ad tessawaleḍ, ad s-tiniḍ aql-in en communication, l'essentiel atan mmi yid-i, ulac acu t-yuɣen, donc ur yerɣi ara, ur yeɣli ara, ur yettru. Voilà, mačči d tagi d la communication. Donc la communication, même si llufan-nni d amecṭuḥ, ilaq ad s-tefkeḍ azal en tant qu'individu, ilaq ad s-tefkeḍ azal, ad s-thedreḍ, u lehdur-nni ad s-thedreḍ d lehdur i yesɛan lmeɛna, d lehdur ass azekka ay yeḥwiǧ di tmetti-ines. Axaṭer Donc, je sais pas, avec la monsieur Saïm, il est d'accord sur ce point. Parlons du cerveau. Le cerveau, il est en train d'enregistrer. Donc, yak lehdur-nni ay isel llufan, il va les utiliser plus tard. Ad nuɣal ar dduḥ, i d-nuder dduḥ, maca nekkni nettekka-d s dduḥ, azuzen, s ucewwiq daɣen. Ma tura d-nniḍ atan ad sersen di dduḥ, ad qqimen, ad ruḥen lecɣal-nsen. Mi yella uzuzen dduḥ-nni, ma d deg uxxam, ad zuzunen, tameṭṭut ad d-tewwet acewwiq, neɣ ad tecnu i mmi-s. Annect-agi daɣen d la communication, tutlayt, d ameslay akked mmi-s. Exactement, c'est une... Daɣen tikwal tameṭṭut, ma yella tesɛedday, suref-iyi, ma yella tettidir ussan ur ilaqen ara, s ccnawi-nni tessaweḍ-as daɣen i mmi-s iḥulfan-ines, teqqim netta d mmi-s dduḥ-nni, ad tzuzun mmi-s s wayen i tt-yuɣen. Exactement, donc, ahat tagnit-nni n yiḍelli anda ttcewwiqent, ass-agi ahat tbeddel s téléphone, ad isers le téléphone rrif, ad s-yecɛel une musique, neɣ ad s-yecɛel les Mickey, les dessins animés, bac ad, amek ad d-tiniḍ, amek neqqar nekkni, bac ad t-izuzen. Azuzen, naɛam. Bac ad t-izuzen s la manière-agi. Mais un point important daɣen, imi d-nehder ɣef le développement n wallaɣ, nenna-d belli ilaq ad tegreḍ daxel, ilaq ad tegreḍ di la société, neɣ ad tegreḍ gar lɣaci. Bon, agrud ad yili gar yemma-s d baba-s, certainement. Mais le point le plus important, d ayen i d-tenna Madame Abbas, c'est que ilaq ad s-nehder. Ur s-nettraǧu ara alma yehder-d bac ad s-nehder. C'est important. Xaṭer yezmer lḥal netta, ilaq ad nefhem un point di le développement, le cerveau, amek yettdévelopper le cerveau. Le cerveau yesɛa une contradiction, d acu-tt? Le cerveau iḥemmel la routine, iḥemmel le confort, ccɣel anda yella ad yeqqim akken. Af ayɣer? Allaɣ n umdan, neɣ allaɣ n ugrud. Iḥemmel la zone de confort, af ayɣer? Tout simplement parce que allaɣ yettwexdem le travail-ines bac ad iḥader fell-aneɣ. Mais amek ara iḥader fell-aneɣ? Il va économiser le maximum d'énergie. Donc, tant qu'ixeddem leḥwayeǧ yessen-itent, atan en mode économique, y a pas de problème, wac acu yettconsommer. Mais la manière-agi, le cerveau yettdévelopper ara. Mais bac ad yedévelopper le cerveau, dagi tella la contradiction. Bac ad yedévelopper le cerveau, bac ad yennerni wallaɣ, ilaq ad nawi, ilaq à chaque fois ad yeḥfeḍ lḥaǧa. Ilaq ad yeḥfeḍ, ilaq ad yelmed lḥaǧa. À chaque fois s-nesselmed lḥaǧa. Un autre point diɣen, ma tesselmadeḍ i ugrud ad yettmeslay, par exemple, yezmer ad yeɣleḍ, ur tettbloki ara. Ccɣel ur s-teqqareḍ ara, ah, mačči akkenni. Ccɣel ad t-encouragiḍ, parce que déjà tani yexdem-d un effort. Ad encouragiɣ l'effort-nni-ines, ad s-iniɣ akkenni, u ad ɛawdeɣ ad t-id-corrigiɣ. U ad iɛawed ad t-id-icorrigi bac ur t-ttblokiɣ ara nekki. C'est important. Ad d-yemmeslay, certainement, les débuts ad t-id-yini yeɛwej. Ad d-yini imeslayen-nni ɛewjen, ur t-id-yeqqar ara correctement. Mais nekkini ur s-qqareɣ ara mačči akken i ilaq ad t-id-tiniḍ, maca ad yuɣal ad yessetḥi. Wagi c'est un point. Le deuxième point, imi ara yexdem ugrud l'erreur, ad yeɣleḍ, neɣ ad d-iprononcer mal, par exemple, ilaq ad neḍs. Parce que ma neḍsa-d, c'est comme si nconfirme-as, c'est une affirmation belli iṣeḥḥa wayen txedmeḍ akken. D'ailleurs, généralement, ad yexdem une bêtise ugrud, alukan ad d-teḍseḍ, netta ad yernu ad yeḍs. Pour lui, tconfirmiḍ-as ayen ixeddem akken. Donc, yezmer ad d-iprononcer lḥaǧa ur tṣeḥḥa ara, ad d-teḍseḍ, iṣeḥḥa wayen txedmeḍ akken. Donc, kemmel deg ubrid-nni. Wagi, c'est un autre point. Le troisième point, d ayen ad d-meslayeḍ keččini zgelli, tenniḍ dima nettmeslay akked ugrud, tagi, ur nezmir ad nkritiki imawlan-nneɣ, d ayen i ssnen, mais imi ɣ-d-ssawḍen ar dagi, ur nesɛi ara même pas le droit ad nkritiki, même si ahat c'est une critique constructive. Ad sen-ibarek Rebbi, ccɣel, ama, amek ara d-tiniḍ, les familles algériennes akk amek i ɣ-d-rebban, d ayen i yellan, d taswiɛt-nni d-yennan akka. Mais ass n wass-agi, ur nesɛi ara le droit ad nesɛewj imeslayen i ugrud. Amek Mačči kan gar snat tuccar, mačči kan di Lezzayer, di ddunit merra, yal tamurt tesɛa imeslayen-is. Exactement. Mačči ḥala i Lezzayer. Donc, imi ad d-meslayeḍ ɣef imeslayen-agi iɛewjen akkagi, neɣ ad tesɛewjeḍ, ad s-tiniḍ diddac, neɣ ur ẓriɣ ara, aṭas les termes i nessexdam. Ibbaḥ, ifuḥ. Ibbaḥ, ifuḥ. Ccɣel txelqeḍ-as-id leɛtab i wallaɣ-is, ɣef ayɣer? C'est comme si atan yettelmad deux langues. Parce que tesseḥfḍeḍ yiwet la langue teɛwej, ad d-yelḥeq ad yimɣur, ilaq ad t-id-prépariḍ ziɣ tella une autre langue tqeɛɛed. Déjà, la langue maternelle-nneɣ netteḥfaḍ-itt en deux fois, ɣef snat les étapes. Et c'est faux. Donc, a wi yufan, dès le départ, Direct, ccɣel imeslayen-nneɣ imenza ara yilin d llufan, ad ilin qeɛden, ad ilin correct. Bac azekka ur s-ttexlaqeɣ ara leɛtab i wallaɣ-is, anda ilaq ad ikuriji imeslayen-nni. Yeḥfeḍ-d une première langue teɛwej, tura ad s-nkuriji diɣen, ad nruḥ ad s-nesseḥfeḍ une deuxième langue correcte. Ad nuɣal neqqim, ad nruḥ ɣer tuqqet, ad nuɣal akken ad nkemmel deg wawal-agi, ibbeḥ ifuḥ, ma ilaq neɣ ilaq ara, xaṭer s ibbeḥ ifuḥ i d-yekker Mulud Mɛemmri, i d-yekker Mulud Ferɛun, i d-tekkreḍ keččini, i d-tekker Massa Fazia. Nẓer ma yella d annect-agi, meɛna mazal tili temlilit tis snat anda nesqerdec awal d umeslay ɣef temsalt-agi. Qqimet did-neɣ, ad nuɣal akken ad nwali, ad nkemmel awal, ibbeḥ ifuḥ. Azul merra fell-akent, fell-awen s aḥric wis sin n tedwilt timlilit, ɣur-neɣ Massa Ɛebbas Fazia, nettat d taselmadt, akked Saɛid Ṣayem, netta daɣen d asleɣmay, ayen d-icudden akk neurosciences di tmurt n Lezzayer. Nesqerdec-d awal d umeslay deg uḥric amezwaru ɣef wayen d-icudden arrac, ma aqcic ma yella, nnan-d aqcic ma yella di tadist, di tabbuḍt n yemma-s, isell d acu i yellan di berra. Saɛid Ṣayem yenna-ak aqcic, meɛni ma d-ilal, iḥemmel ad iqqim am zdaxel n tkeṛṛust, axaṭer yettuɣal yettmekti-d d acu i yesɛeddan. Meslay ɣef tutlayt anda Massa Fazia netta d-yuɣal, tenna-ak aqcic ileqqeḍ kra n leṣwat ma yili zdaxel tabbuḍt n yemma-s. Daɣen tenna-ak ma d-iffeɣ aqcic tutlayt langage, tenna-ak mačči d awal, daɣen d les gestes, akk daɣen amek i les grimaces-ines uqcic. Nemmeslay ɣef imeṭṭawen, nemmeslay ɣef teḍsa, Saɛid Ṣayem yewweḍ almi d-nuɣal s awal ibbeḥ ifuḥ, yenna-ak annect-agi aqcic yezmer ad yuɣal ad issin snat tutlayin, d l'effort nniḍen, d axeddim nniḍen, tikwal ad s-nesselmed ibbeḥ ifuḥ, mbeɛd ad s-nesmel wagi yelha, wagi diri-t. Newweḍ-d ar tneqqiṭ-agi akken ad nkemmel deg uḥric-agi wis sin di tedwilt. Ma d-nesmekti ussan-agi ad d-tili temlilit tis snat ɣef temsalt-agi, akk wigad daɣen i teɛna temsalt ibbeḥ ifuḥ, ilaq neɣ ilaq ara? Ilaq ara. Ayɣer? Akken s-nenna i Saɛid, neɣ akken i d-yenna, kemmini, tlelbeḍ s ibbeḥ ifuḥ, Saɛid s ibbeḥ ifuḥ, Mulud Mɛemmri, Ɛebban Remḍan, Krim Belqasem, Saɛid Saɛdi, Ḥusin Ayt Ḥmed, yal yiwen s yisem-is, lulen-d s ibbeḥ ifuḥ. D tidet, a Ḥemmu, nlul-d akk-lli s ibbeḥ ifuḥ, nlul-d s Deɛdec, nlul-d, donc, s Daddac, nlul-d s Hu. Mais ass-agi-ni nwala d akken tameslayt-agi, mačči ala di teqbaylit, ad nhedder akk ɣef tutlayin n ddunit merra, d ayen i yettaǧǧan agrud ixeddem un double effort, u nettaǧǧa-t ixeddem ce qu'on appelle un double apprentissage de la langue. Donc, ad yelmed tameslayt-agi-ni seg wasmi ad ilal, alammi yelḥeq 5 snin, 6 snin. Mi yelḥeq 6 snin, c'est la phase de la scolarisation, donc ilaq ad iruḥ ar lakul. Mi yelḥeq ar lakul, ad tafeḍ mazal-it ihedder le langage-agi-ni bébé. Donc le langage bébé, ahat d ayen as-d-ixelqen kra uguren n tnefsit, d la timidité, uguren anda ad d-yejbed iman-is ɣef la société complètement, donc ɣef le groupe n wag yella sdaxel l'école, d ayen ahat ɣef wayeg as-ttqejjimen warrac nniḍen. Annect-agi yakk-nni ad iḥass iman-is inférieur, ad iḥass iman-is ur yesɛi ara azal di l'endroit neɣ di le milieu n wayeg yella. Donc, ahat zik-nni, amek i d-yenna Monsieur Sayem, d ayen kan uɣur ssawḍen imawlan-nneɣ. Ulac tamusni, neɣ il y avait pas l'accès ar tmusni. Donc, ur ẓrin ara, ayagi-nni ixleq-d uguren. Donc, ilaq ara ad nettu belli uguren n tnefsit sselḥaqen tikwal anda aqcic amecṭuḥ ad yesɛu l'échec scolaire. Mais tella l'étude daɣen d-iqqaren ma yella aqcic tmeslayeḍ-as s tmeslayt-agi, daɣen, ula d netta daɣen yezmer ad yaweḍ lebɣi-ines, ad yuɣal ad yemmeslay akken i iwata lḥal, ma yettmeslay akken, ma yettmeslay ismawen akken i ilaq lḥal. Donc, dagini, a Ḥemmu, ad uɣaleɣ alammi d la phase prélinguistique. Di la phase prélinguistique, meqbel ma ad leḥqeɣ ɣer la phase linguistique, meqbel ma ad leḥqeɣ ɣer la phase anda l'enfant il va utiliser ce qu'on appelle le mot phrase, c'est-à-dire s yiwen umeslay ad fehmeɣ toute une phrase complète. Dagini, ahat imawlan yettɛǧab-asen-d lḥal ma ad bdun ad ttmeslayen neɣ ad ttarran i llufan, c'est-à-dire ad heddren i llufan s le même langage i yessexdam netta. Donc dagini, nekkni ma nebdu s-nettarra s la même façon, neɣ de la même manière, c'est une façon d'exprimer l'affection, leḥmala-nni-nneɣ, leḥnana-nni i nesɛa envers llufan-agi-nni. Mais dagini, c'est momentané. Ilaq le langage-agi-nni bébé ad yili momentané. peut-être kecmeɣ-d si lxedma, ad bduɣ ad laɛiɣ mmi neɣ yelli, mais mačči akkenni ad kemmleɣ. Ur ttkemmileɣ ara ad heddreɣ akkenni i uqcic-nni, axaṭer d aseɛyu ad t-sseɛyuɣ. Ad t-sseɛyuɣ parce que ass azekka ilaq ad ibeddel complètement tameslayt-ines, mačči d lḥaǧa isehlen a Ḥemmu, mačči kan di teqbaylit, nniɣ-ak-id yakk timeslayin n ddunit. Donc un enfant ay yebdun ad ihedder avec un langage bébé, u ad t-ikemmel yakk alamma d les 6 ans, ça va créer beaucoup de troubles psychologiques. Aṭas n wuguren n tnefsit, ahat en tant qu'enseignante ttwaliɣ-ten ar warrac imecṭaḥ, mais tikwal les parents, ils sont pas conscients. Ils sont pas conscients ɣef later i d-yettaǧǧa le langage bébé ɣef warraw-nsen, deg warraw-nsen. Bad nekk akken d-netturebba nekkni, ur ilaq ara. Ur tgerrez ara ttrebga d-netturebba s ayen icudden ameslay. D annect-agi-nni a Ḥemmu, ahat maḍi d ayen i d-ixelqen deg-neɣ aṭas n wuguren. Donc, ma hedreɣ-d ɣef yiman-iw nekkini, ad hedreɣ ɣef la timidité qui était un blocage. Ur zmireɣ ara, il y avait un moment anda ur zmireɣ ara même ad beddeɣ zdat n bnadem, ur zmireɣ ara ad hedreɣ, ad ṭṭerḍqen leḥnak-iw, ad uɣalen d izeggaɣen. Mais c'est avec l'apprentissage i uɣaleɣ ahat ass-agi-nni heddreɣ correctement. Mais juste kan a Ḥemmu, ad fakeɣ, donc on doit pas négliger le point-agi-nni n wuguren n tnefsit. Mačči d lḥaǧa ad d-ibanen, mačči d la grippe, mačči d lḥaǧa ad d-ibanen deg ufus-iw neɣ deg wudem-iw, mais d uguren yettɛici-ten weqcic ar daxel, où c'est difficile pour un enfant d'exprimer, c'est-à-dire les problèmes-agi-nni psychologiques. Mass Saɛid, d acu ad d-naf temsalt-agi? Ccɣel ur d-nenni ara belli amek i d-netturebba yexṣer. Ccɣel ur iṣeḥḥa ara wamek i d-netturebba. Mais yella lexṣaṣ deg wayen i d-netturebba. Après, ddunit ar zdat i tleḥḥu, llant des études scientifiques, yella ccɣel, llant de nouvelles découvertes i ɣ-yettaǧǧan nettqeɛɛid iman-nneɣ, nettqeɛɛid tikli-nneɣ bac ad nẓer amek ara nqeɛɛed déjà iman-nneɣ nekkni, u ad nqeɛɛed widak i d-itteddun. C'est très important. Ɣef temsalt-agi, ibbaḥ ifuḥ, wala kečč tenniḍ-d ur ilaq ara? Oui, teẓriḍ a Ḥemmu, ahat ibbaḥ ifuḥ-agi, ahat akken i d-nemmeslay, c'est que ad nekcem di l'empathie beaucoup plus, ccɣel imi ara yili ugrud yedduḥ, ahat ad s-tmeslayeḍ. Après, une fois agrud yekker, mačči netta il est obligé ad d-imeslay correctement. Netta akken i t-id-imeslay yelha, au contraire. Melmi d, amek ara d-tiniḍ, i d-issufeɣ aḥulfu-ines, akken i t-id-yenna, ilaq ad t-encouragiḍ, ilaq, amek i qqaren, ilaq ad tili la récompense, ad s-tceqqreḍ neɣ ad s-tseffqeḍ neɣ ad s-tiniḍ bravo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lɛali-tt, tfehmeḍ-iyi-d. Donc, le sens-agi, c'est bien au contraire. Mačči ur d-nniɣ ara belli ilaq, amek ara d-tiniḍ, yeɛwej wamek i d-netturebba, mais yella wanda lexṣaṣ, anda yella lexṣaṣ, nezmer ass-agi ahat ad t-nkuriji. Maca llan kra imawlan qqaren ibbaḥ ifuḥ, axaṭer bac akkenni, bac i d le charme deg uxxam, ma ihedder uqcic akkenni s tutlayt-nni-ines, irennu-d le charme i uxxam, qqaren wagi d aqcic, irennu-d timsal nniḍen deg uxxam. Bon, la présence n ugrud akk trennu-d un charme deg uxxam, tfehmeḍ-iyi-d? D'ailleurs, qqaren-ak anda yella ugrud, ccɣel ttezzint lmalaykat. À un certain moment, lukan ad iruḥ ugrud-nni kan ar xwali-s, ad tḥusseḍ belli ibeddel l'environnement n uxxam-nni, parce que tessufɣeḍ win ixeddmen akken l'ambiance-nni, win i ɣ-d-isdakalen akkenni, et cetera. Mais d acu kan, ccɣel d ṣṣeḥ tella l'ambiance i nekkni, mais ilaq ad nxemmem tura i netta d acu yellan. Est-ce que lḥaǧa-nni ad s-d-tawi lḥaǧa lɛali netta, ccɣel-agi, neɣ imeslayen-agi nettmeslay, ad s-d-awin lḥaǧa lɛali, neɣ ahat akken d-thedder Madame Abbas, ad s-d-tawi lmaḍerra i tnefsit-ines. Voilà, donc d annect-agi i ilaq ad nexẓer. Dagi beaucoup plus on est égoïste, yessefraḥ-aɣ, nettaḍsa, nettqeṣṣir yid-s, mais le plus important diɣen ad nexẓer d acu i t-ilaqen netta. Ad nuɣal deg ussan-agi ad nemmeslay ɣef temsalt-agi. Tutlayt n tyemmat, tudreḍ-d awal-ik, tenniḍ-d tayemmat tettmeslay aqcic ma yili tadist, yili tabuṭ n yemma-s, aqcic isell-d d acu i tettmeslay yemma-s, la langue maternelle, d ṣṣut-nni i d-isell. Exactement. Bad ma d-yal uqcic, yemma-s txemmem l'effort tura tettmeslay s tefransist, par exemple, nwala aṭas n warrac yettmeslayen tafransist, yemma-s, tilawin akk xeddment les efforts akken arraw-nsent ad issinent la langue française, nekkni di tmurt n Leqbayel, d acu i yellan deg unnar. D tidet, a Ḥemmu, d ayagi i bɣiɣ dɣa ad d-sfehmeɣ, d akken ur ilaq ara ad nessexleḍ gar la langue maternelle d la langue de l'école. Am akken teẓriḍ, nekkni di la Kabylie, donc di tmurt n Leqbayel, nhedder neɣ nessexdam beaucoup plus tafransist, donc la langue française, mačči kan ala la langue française i yellan di l'école, il y a aussi donc la langue, voilà, taglizit. Exactement, donc tella la langue arabe, tella la langue anglaise. Donc il faut faire la différence entre les langues de l'école et la langue maternelle. Donc parce que bien maîtriser, mačči d nekkini i t-id-yennan, c'est des grands linguistes, nnan-ak d akken llufan qui maîtrise bien la langue maternelle-ines, donc aqcic i iheddren akken iwata lḥal tutlayt n tyemmat. Tutlayt n tyemmat-is, donc tutlayt n tyemmat ar ɣur-neɣ nekkni en tant que d iqbayliyen, d taqbaylit, d tamaziɣt. Donc ma d agella on arrive à bien parler taqbaylit-agi-nni, automatiquement aqcic-agi-nni il va maîtriser toutes les autres langues. Toutes les autres langues. Donc, il aura la capacité, la possibilité de bien parler les autres langues. Mais ma d agella, Ḥmu, on va se baser uniquement ɣef tefransist, neɣ ɣef taɛrabt, neɣ ɣef teglizit. Dagini, llufan, il sera perdu. Toujours ad uɣal ɣer wugur n tnefsit, neɣ ayen akk ad d-imlal di la société, ad ittḥassa toujours iman-is berra la société. Ad ilɛeb di lḥuma-ines akked warrac iheddren taqbaylit, netta ihedder tafransist. Donc ad iḥass iman-is, il y a pas, le courant il passe pas gar-asen. Ad tceggɛeḍ ar tḥanut, neɣ ass azekka ad tawiḍ ar tmeɣra, ad tawiḍ ar walbeɛḍ imekwan, il arrive pas à communiquer, donc il arrive pas à se socialiser, donc il arrive pas à être à l'aise. U annect-agi yakk yettxalaq-d uguren d imeqqranen. Nniɣ-ak iguren-agi-nni mačči d ayen nettwali s wallen. D'accord, donc ilaq ad nehḍer une langue maternelle et on va donner la chance à l'enfant de pratiquer les autres langues qui sont des langues de l'école. Mass Saɛd, acu ad d-tenniḍ ɣef temsalt-agi? Lukan ad kemmleɣ deg wayen i d-neqqar, c'est que imi ara as-tessiyiḍ ad s-teslemdeḍ neɣ ad s-tɛelmeḍ i ugrud, certes que, amek ara d-iniḍ, yesɛa une capacité vraiment importante, meqqret mliḥ mliḥ la capacité d'apprentissage i yesɛa, mais ma yili surtout yiwen d amecṭuḥ, yuḥwaǧ ad nexdem, amek ara d-iniḍ, ad s-nesseḥfaḍ s ttawil, sinon ad s-tkecmeḍ ayen imi qqaren l'infobésité. Ccɣel aṭas les informations ad s-tettakeḍ, ad yuɣal c'est difficile bac, amek ara d-iniḍ, bac ad yassimili akk leḥwayeǧ-nni. C'est important ayen i d-tbedrem, imi d-qqarem belli à un certain moment ad s-sḥefḍeɣ le français par exemple, neɣ l'anglais, ad ihedder yes-sent, azekka ad d-yeffeɣ ɣer la société, ad t-id-naf di l'isolement social. Niẓul-it. Ccɣel nekkni ahat parce que bac ad d-nesbeggen i lɣaci belli neɣra, ala, ur ttagad ara ɣef mmi-k, ccɣel yiwen ad yili mmi-s 2 ans, 3 ans, ihedder s trumit. C'est comme si, ur d-nenni ara belli tutlayin nniḍen, tarumit, taɛrabt, l'anglais, ur d-nenni ara belli diri-tent. Ala, au contraire, c'est des atouts, c'est des passeports, ad truḥeḍ d lḥaǧa lɛali. Linguistique aussi. Exactement, d lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ. Mais imi ara yesselḥeq ad yettmaîtriser la langue-ines correctement, ccɣel il articule correctement. Ur tettagadeḍ ara belli ad yerfed l'anglais, ad yerfed tarumit, ad yerfed l'arabe classique. Tura arrac ma ad rfed aqcic, ad k-yini baba-s muqel, ad k-d-yini, ad k-d-iqqar ara anzaren, ad k-d-iqqar ara imi, ad k-d-iqqar ara imeẓẓaɣ, ad k-d-yini s tutlayt nniḍen, annect-agi yelha neɣ diri? Nettwali arrac imecṭaḥ, ad k-yini baba-s muqel, ad k-d-yini le nez, ad k-d-yini les yeux, ad k-d-iqqar ara allen, ad k-d-iqqar ara anzaren, ad k-d-iqqar ara tamsalt nniḍen. Tura ma yella yettmeslay correctement tameslayt-is. Yezmer s teqbaylit wagi akken ur ssineɣ ara. Il y a un problème. Isem-is wagi s teqbaylit ur ssineɣ ara, mais s tefransist ad k-id-yini. Il y a un problème. D ugur wagi? Oui, bien sûr. Il y a un problème déjà, ayen i d-nehder akkagi, l'isolement social, azekka ad yeffeɣ ad yaf igerdan ttmeslayen s teqbaylit. Netta ur yefhem ara. Donc ad yaf iman-is, amek ara d-iniḍ, di rrif, di ṭṭerf. Voilà, ad yaf iman-is di rrif. Rnu-d ar wayen nniḍen, c'est que azekka, ccɣel, à un certain moment, aṭas n lɣaci nekk ssneɣ-ten, même si ttɛicen dagi di Lezzayer, ur ssinen ara taqbaylit, ur ssinen ara taɛrabt, s trumit i heddren. Par contre, llan lɣaci ttekkaren di tmura nniḍen, di Marikan neɣ di Lalman, tafeḍ ihedder taqbaylit. Umbeɛd, imi ad yimɣur, ad yimɣur ciṭuḥ, umbeɛd, yella ce qu'on appelle le travail de mémoire, parce que nuḥwaǧ akk des repères. Ad d-afeɣ iman-iw finalement nekkini d aqbayli, d azzayri, ur ssineɣ ara taqbaylit. Ilaq ad ḥefḍeɣ tameslayt-iw. Donc, c'est comme si, ttqeṣṣireɣ d yiwen zgelli, yefka-yi-d un exemple, ad neffeɣ ciṭuḥ i tmeslayt-agi. Ini-k, nekki, par exemple, i d-ilulen i Lezzayer, ttɛiceɣ i lɣerba. Ulac aɣbel, nekkini ẓriɣ belli je suis un Algérien, point. Xas ad s-d-yini yiwen keččini mačči tmurt-agi, ur t-yettɣiḍ ara lḥal parce que netta yeẓra déjà. Mais yuɛer yiwen imi ad d-ilal dinna, ad s-yini, par exemple, kečč mačči tmurt-agi. Donc, ma xedmeɣ-as, amek ara d-tiniḍ, ma xedmeɣ-as iẓuran ɣef tmurt-is, toujours yesɛa un lien ar tmurt-is, ama d tameslayt, voilà, un attachement ar tmurt-is, ama d tameslayt, ama d l'histoire, ur iɛerreq ara. Ad s-tiniḍ kečč mačči tmurt-agi, k-d-yini ẓriɣ. Tebɣa ad d-tiniḍ ma yella, tenniḍ awal igerrez, ma yella s nemmeslay ara i uqcic s tutlayt n tyemmat, negzem-as les repères i uqcic-nni, nebda negzem-as aẓar-is ɣer taddart-is, aẓar-is ɣer twacult-ines, aẓar-is ɣer tmetti-ines. Exactement, a Ḥemmu. Donc, dagini, nekkes-it complètement, c'est la société-ines, yuɣal ur yesɛi ara les repères. Il arrive pas à s'identifier. Entre parenthèses kan, donc, nekkini, je suis une enseignante d'histoire et de géographie. Donc, asmi d-wwin une statue ar Tizi Ouzou, les élèves-inu, ils avaient envie de, voilà, curieux, ils avaient envie de comprendre. Donc, madame, d acu-tt la statue-agi? Asmi bdiɣ, donc, fkiɣ-asen-d amezruy la statue-nni, ils étaient tellement fiers et contents. Donc, d leḥwayeǧ ur tt-ssinen ara, d Cicnaq, voilà. Donc, agellid Cicnaq, donc, nitni ɣer ɣur-sen, d timsal ur tt-ssinen ara. Donc, u timsal-agi-nni cuddent directement à la culture. Donc, cuddent directement ar tmetti-nneɣ, cuddent directement à l'histoire-nneɣ. D'accord? Donc, dagini, ma d agla ad d-rebbiḍ mmi-k avec une autre langue, d'accord? Je ne suis pas contre. Au contraire, c'est une richesse linguistique. Llan warrac i yessnen tlata tutlayin, rebɛa. Rebɛa, xemsa, nekkini sɛiɣ des élèves qui maîtrisent très, très bien yakk les langues i sexdamen sdaxel l'école, y compris la langue maternelle. Ad sen-hedreɣ s teqbaylit, fehmen-iyi-d, s tefransist, fehmen-iyi-d, s taɛrabt, fehmen-iyi-d. Bon, la langue anglaise, je la maîtrise pas. Donc, ttwaliɣ-ten, ils sont plus épanouis. Ils sont plus épanouis, pourquoi? Parce que ils arrivent à travailler toutes les matières, avec toutes les langues, et aussi ils arrivent à être en communication avec, donc, la société et aussi la grande famille. Quand je parle de la grande famille, donc, d jeddi-s, d setti-s, d ɛemti-s, d wigad i yellan di la famille-ines ur ssinen ara les langues nniḍen, donc, il est épanoui. Yewwi-d leḥnana-nni, yewwi-d taḍsa-nni, yewwi-d lferḥ-nni, ur yesɛi ara ugur n tnefsit, ahat i sɛan warrac nniḍen. Theggaḍ mmi-k neɣ mmi-m, theggaḍ akkenni ad iqabel timetti, azekka yelli-m ad teffeɣ ɣer tmetti, ad tqabel, ad tsel, ad temmeslay. Timucuha daɣen. Juste un point, Ḥemmu, ccɣel, ur ilaq ara win ara ɣ-d-iwalin, neɣ win ara ɣ-d-islen, ad ifhem belli on est contre l'apprentissage des langues. Ala, loin de là, bien au contraire. Mais ur ilaq ara kan ad nesseḥfeḍ timeslayin nniḍen uqbel la langue maternelle. Parce que nenna-d d un repère, ccɣel, c'est un repère. Ma iruḥ-ak le repère, ccɣel, même si ad timɣureḍ et tout, toujours ad tettḥewwiseḍ ɣef le repère-inek. Testeqsaḍ-iyi-d Qbel timucuha, xaṭer teldiḍ taneqqiḍt nniḍen. Aha nekkni neḥqer tutlayt n tyemmat, nenna-as ɣaddi tutlayt n tyemmat ad tt-yissin di berra, ad s-fkeɣ i mmi tutlayt i ilaqen, akken azekka ad iqabel ddunit, ad yili d amusnaw, ad yečč aɣrum akken i iwata lḥal, ad yeffeɣ ɣer tmura tiberraniyin. C'est un complexe i nesɛa. Nesɛa un complexe, nettwali akk ayen d-ittasen s berra, yif leḥwayeǧ-nneɣ. Alors que nesɛa leḥwayeǧ nekkni, ulac-itent berra. Nesɛa des valeurs, ur tent-sɛan ara berra. Donc, a wi yufan ad lemdeɣ neɣ ad slemdeɣ les valeurs-inu i sɛiɣ, tidak iṣeḥḥan, lsas, comme un repère. Umbeɛd, xas ad slemdeɣ leḥwayeǧ nniḍen, maɛlic. Mais au moins, ur yettruḥunt ara les valeurs-inu, ur yettruḥun ara les repères-inu. C'est très, très important. Donc, malheureusement, nesɛa le complexe-agi, nettxemmim belli a lukan ad slemdeɣ i mmi l'anglais neɣ le français, ad d-ibin belli yavansi ɣef wiyiḍ, neɣ yufrar-d ɣef wiyiḍ. Xaṭer di tmetti ma truḥeḍ ad tesleḍ abi, ummi, yani wagi-as papa, mama. Tura tagi tban di tmetti-nneɣ. Yiwen ad s-iqqar i mmi-s, ad s-issawal s ira, ma tesleḍ ass-agi baba, yemma. Telha ad d-nini kan d acu yellan di tmetti-nneɣ. Nekkni deg uxxam ay d-nini papa, mama. Yezmer lǧar-ik ad s-iqqar i mmi-s, ad s-issawal abi, ummi, i baba-s d yemma-s. C'est rarement ad tesleḍ baba, yemma. S tutlayt n tyemmat, c'est rarement ad tesleḍ tura deg unnar. Acu i nettidir i twaculin-nneɣ, yella wanect-agi. Mačči d asenqed ad nsenqed, maca ad nsenqed iman-nneɣ qbel. D ayen nettwali a Ḥemmu, d ayen, donc, i nsell, d ayen i d-itteffɣen seg yimi n warrac-nneɣ. Nettidir annect-agi ɣur-neɣ deg uxxam. Déjà di twaculin-nneɣ nekkni, di twaculin-nneɣ. Mačči ad nsenqed wiyaḍ. Win yebɣa ad isenqed iman-is, mbeɛd ad iruḥ ar wiyaḍ. Mais kan, bɣiɣ kan ad d-iniɣ d akken tura arrac-nneɣ, ahat d lemtel-nni i d-yeqqaren, teɛreq-asen tikli i tyaziḍt, ur wwiḍen ara ar tin tsekkurt. Donc, la langue maternelle, ils arrivent pas à la maîtriser, ur tt-heddren ara. Et les autres langues nniḍen, ur yufin ara mliḥ iman-nsen deg-sent. Axaṭer ma d-nini la langue, ce n'est pas uniquement le parler, mačči d ayen kan ad hedreɣ. Il y a aussi la langue ara ketbeɣ. Donc, nekkini, en tant qu'enseignante, a Ḥemmu, je rencontre ce genre de difficultés chez les élèves. Donc, ad twaliḍ des élèves heddren parfaitement bien une autre langue, c'est-à-dire, mačči kan alma d taṛumit, donc taṛumit neɣ taɛrabt neɣ taglizit. Taglizit, mais ma d-leḥqeḍ ar wayen yeɛnan la rédaction neɣ l'écriture, les fautes, elles sont catastrophiques. C'est-à-dire, nettafeɣ-d belli aṭas inelmaden ssnen kan uniquement ad hedren la langue-nni. Mais ad tt-ketben, ils arrivent pas. Et la langue, ce n'est pas uniquement parler. Mačči d ayen kan ad thedreḍ, tura d-iniɣ sin imeslayen tlata s tṛumit, am akken i d-yenna Monsieur Saïm, yuɣal-aneɣ c'est un complexe, neɣ c'est une référence par rapport à un niveau intellectuel. D'accord, donc ad hedreɣ s tefransist, lmeɛna-ines ɣriɣ, lmeɛna-ines ḥerceɣ, lmeɛna-ines fazeɣ, ma hedreɣ s teqbaylit, déjà ḥeqreɣ iman-iw, ḥeqreɣ la langue-inu, en même temps ḥeqren-iyi wiyaḍ. Parce que d ayen ahat i d-sbeggneɣ i lɣaci, d'accord, d ayen akk ttɛicin akk lɣaci, d ayen akk ttɛicin akk ahat Leqbayel, ma hedreɣ-d s teqbaylit, lmeɛna-ines ur ɣriɣ ara. Ad d-uɣaleɣ s aseqsi-inu, kemm i tmetti tettiliḍ, aql-akem d taselmadt. Neḥqer taqbaylit-nneɣ? Neḥqer-itt aṭas, a Ḥemmu. Neḥqer-itt aṭas, ɣef wacu nessekcem une idée i warrac-nneɣ d akken taqbaylit ulac aniwa ara k-tessiweḍ. Taqbaylit, c'est pas la langue des sciences. Taqbaylit, mačči s ad xedmeɣ, je sais pas, nekkini, un truc di la technologie, u mačči s ad snulfuɣ une application, mačči s ad ɣreɣ, donc, la médecine, mačči s ad ɣreɣ l'architecture. Alors, c'est une langue kan akka, c'est une langue morte, peut-être, ssawalen-as akkagini kra, ur d-tettawi ara ayen inefɛen, ur d-tettawi ara zzyada. Donc, il faut orienter l'enfant-nni ɣer les autres langues, les langues anda yis-s ahat ad yili tiwwura, plutôt ad s-twali tiwwura, akken ad yeffeɣ, akken ad yissin. Or que la langue maternelle, amek i d-nniɣ, amek i d-yenna Monsieur Saïm, c'est le repère, c'est la base. Ma nuɣal-d ar wayen i d-tenniḍ a Ḥemmu, mi d-nehḍer ɣef Mulud Ferɛun, ɣef Mulud Mɛemmri, ma nehḍer-d ɣef Krim Belqasem, ma nehḍer-d yakk ɣef les grandes personnalités di tmurt n Leqbayel, c'est des personnalités qui maîtrisent parfaitement bien la langue maternelle. Ad teqqimeḍ ad thedreḍ yid-sen s teqbaylit, ad k-zuznen. Mačči kan ad k-zuznen, c'est un dictionnaire, d'accord, c'est un dictionnaire. Donc, wigad-agini, uɣalen c'est des écrivains, wigad-agini, donc, uɣalen c'est des architectes, uɣalen c'est des grands médecins. D'accord, donc, exactement. Ttmeslayen-tt, et c'était pas un complexe. Ahat les dernières années-agini i tuɣal, donc, tameslayt n teqbaylit, ar ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, neɣ di Bouira, neɣ di Bgayet, neɣ di Bumerdas, tuɣal c'est un complexe. Ma hedreɣ, donc, s teqbaylit, lmeɛna-ines ur ɣriɣ ara, lmeɛna-ines ur ssineɣ ara. Nmuqel kan le texte, ma t-yerra Ayt Mengellat akked unaẓur n tura, yella-d umgarad ameqqran. Ayt Mengellat, le texte, ad ddmeḍ aḍris i yura umdan di la langue maternelle i yessnen mliḥ, akken i iwata lḥal tutlayt n tyemmat, akked nekkni tura, wigad-agi n tura, imgarad. Ad ddmeḍ asmi yella Ayt Mengellat 25 iseggasen di leɛmer-is, akked yiwen tura 25 iseggasen. La maîtrise de la langue. Imgarad, même amek i k-d-issiweḍ lmeɛna, amek i k-d-issiweḍ aṭas n temsal. Bon, truḥeḍ direct à l'extrême. Tjebdeḍ Ayt Mengellat, d'ailleurs, ad nettsellim fell-as, ma yettwali. Ayt Mengellat, même wiyaḍ, d akk inaẓuren, ccɣel, lukan ad truḥeḍ. Inaẓuren ɣef uḍris, tira, amek i taqbaylit. Teẓriḍ lukan ad ddmeḍ nekkni akked imezwura, amek i ttmeslayen, neɣ massen amek i ttmeslayen imezwura, ad d-nini nekkni nxuṣṣ, yella-d umgarad ameqqran, ɣas tura yettili-d usmuzzeɣ, mais la façon, la manière, yella-d umgarad ameqqran. Déjà, le résultat, tay deg-neɣ. I tlata yid-neɣ, nettmeslay aṭas s tefransist neɣ s trumit, que s teqbaylit, ahat, donc, awal tenniḍ-t-id zgelli, uqbel ad nekritiki wiyiḍ. Mais nekkni, le but d acu-t, bac ur d-ɣellin ara wiyiḍ, ahat nekkni, amek ara d-tiniḍ, on était victime n wannect-agi-nni, bac ur d-ɣellin ara wiyiḍ i leḥwayeǧ-agi-nni i d-neɣli nekkni neɣ i d-ɣellin wiyiḍ. Par contre, nekkini walaɣ un autre phénomène, ur ẓriɣ ara ma tarumarkim-t. Par exemple, dagi di Lezzayer tamaneɣt, ttwaliɣ belli ass-agi heddren, widak i d-yettlalen dagi, heddren taqbaylit. Les parents-nsen selmaden-asen taqbaylit. Ccɣel teqqel vraiment tuɣalin s aẓar. Exactement. D lḥaǧa yessefraḥen mliḥ, mliḥ, parce que aql-aɣ nruḥ cwiya di le pessimisme, ilaq ad nuɣal akka cwiya, parce que llant leḥwayeǧ lɛali diɣen i yellan. Donc, nekk ttwaliɣ, c'est des familles ass-agi-nni, dagi di Lezzayer, selmaden i warraw-nsen, ad ten-tafeḍ d imecṭaḥ, selmaden-asen taqbaylit, heddren s la langue maternelle, neɣ s tutlayt n tyemmat, c'est quelque chose d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Nekkni akkagi nbeddu, ad tt-nebdu, ad nceqcer aṭas n wagar-nneɣ, ban nuɣal s ayen yelhan, neẓra ma nettwali daɣen arrac-nneɣ tura, isefra, nwala ma tili tafaska n yennayer, tafaska, nettwali deg iɣerbazen n wigad i yeqqaren isefra akken i iwata lḥal, n wigad-nni i yettmeslayen taqbaylit akken i iwata lḥal. Ad d-uɣaleɣ ɣer tmacahut. Tamacahut, newwi-d umayna timlilit dagi ɣef tmacahut. Later n tmacahut i uqcic, akken azekka ad imeslay taqbaylit akken i iwata lḥal, u ad imeslay u yesqerdec timsal akken i iwata lḥal. Bon, tamacahut, a Ḥmu, neɣ par le biais n tmacahut, tzemreḍ ad tvéhiculiḍ aṭas les messages, tzemreḍ ad tesɛeddiḍ aṭas les messages. Déjà, ad tdéveloppiḍ l'imagination, neɣ l'imaginaire, voilà, l'imagination deg wallaɣ n ugrud, c'est important. U ad s-teslemdeḍ leḥwayeǧ ahat ur tent-id-yelḥiq ara netta, ad s-d-thedreḍ ɣef leḥwayeǧ ur tent-iɛac ara ahat ulac-itent. Par exemple, lukan ad neḥku tamacahut, ad d-nejbed, ad d-nini tkanna. Seg yeẓra d acu d takanna. Donc, ad t-rreɣ déjà, ad t-rreɣ ɣer deffir, ḥkiɣ-as-id, ad s-d-xelqeɣ, amek ara d-tiniḍ, ad s-d-xelqeɣ un environnement ur t-yessin ara, mais ad t-rreɣ quand même ar dinna, c'est une manière, ad t-rreɣ ɣer le repère, neɣ ad t-rreɣ ɣer iẓuran n lejdud-is. C'est très, très important. Donc, ad s-développiḍ l'imaginaire-ines, il y a, amek ara d-tiniḍ, le facteur l'identité daxel tmacahut, il y a le facteur, amek ara d-tiniḍ, linguistique, parce que ma tḥekkuḍ tamacahut, des fois ma tḥekkun tamacahut, ssexdamen des termes, ahat ur ten-nessexdam ara ass-agi. Parce que ma ak-d-iḥekku tamacahut, ahat ak-tt-id-iḥekku ɛla ḥsab n yimeslayen i yellan imir. Ak-yini, par exemple, jeddi-s n flan yettgalla akka. Donc, ad tesleḍ déjà, ad tesleḍ amek yettgalla, kečč ur d-telḥiqeḍ ara belli ttgallan akkenni, neɣ ttmeslayen akkenni, par exemple. Ak-yini, par exemple, qqaren jmeɛ liman. Voilà. Donc, umbeɛd keččini, peut-être, sûrement, yezmer lḥal umbeɛd kečč leḥwayeǧ, tzemreḍ ad kent-id-sfehmen, ad kent-id-yessefhem win iḥekkun tamacahut, llant leḥwayeǧ ad tḥewṣeḍ kečči fell-asent. Donc, amek ara d-tiniḍ, ccɣel, amek ara d-tiniḍ, l'enrichissement, ccɣel, ad yeǧǧuǧeg. Tesgumḍ akken i iwata lḥal. Exactement. Ad tesgmuḍ tamusni ar ɣur-s. Tanemmirt tameqqrant. Acu ad d-ternuḍ? Juste kan, un point kan, mi d-tennam ɣef tmacahut. Tamacahut, donc, d ayen akk i d-yenna Monsieur Saïm, et aussi, c'est aussi l'attachement. Donc, on encourage l'attachement, l'affection, ma d-nejmaɛ akkenni, donc, d tayemmat neɣ la grand-mère, donc, jida-k neɣ setti-k. Ma teqqim, ad k-d-teḥku tamacahut-nni, donc, il y a aussi l'émotion-nni qu'elle va transmettre i warraw-is, donc l'affectivité-nni, à travers ayen akkenni i d-tḥekku. Voilà, Ḥmed. Awal-nwen n taggara, acu ad d-ternuḍ? Tanemmirt-nwen a Ḥemmu. Tanemmirt i wid aɣ-d-yettwalin. Alors, tanemmirt-ik a Ḥemmu, juste ad semḥeɣ kan, ad farṣeɣ tagnit akken ad sellmeɣ aṭas ɣef yemma ɛzizen, et ad sen-menniɣ, donc, i les élèves-inu, afud igerrzen, puisque c'est la période des examens. Bla ma ttuɣ kan, donc, je passe un grand bonjour et les responsables, donc, dans toutes les écoles privées où je travaille. Tanemmirt tameqqrant mi d-terziḍ ar dagi ɣur-neɣ, tanemmirt i umeddakel-nneɣ Ḥmed, netta i d-yessufɣen timlilit n wass-agi. Ad wen-nefk ihi ttiɛad, deg ussan-agi d-iteddu, akka ad nuɣal ɣef temsalt-agi, wigi terna temsalt, akken ad nesqerdec awal d umeslay, amek i ilaq ad imeslay uqcic, bac ad d-yini ass amezwaru, ad nesqerdec timsal akken i iwata lḥal. Kunemti, kunwi tzemrem ad ɣ-d-tceggɛem d acu i ilaq ad nesqerdec, d acu iɣeblan i yellan di tmetti, akken ad ten-id-nniwel agi, s usqerdec-agi, ad nali ɣer zdat, u ad nesnerni tamuɣli-nneɣ ɣer zdat, ar timlilit.